Assalamualaikum, salam sehat saudaraku semua. Di sini saya memperkenalkan ada beberapa jenis bahan yang baik untuk kesehatan, terutama di sini untuk batuk ya, yaitu bagi orang yang tenggorokannya gatal, misalnya ini sangat baik digunakan. Ya, dengan bahan sederhana ini saya akan memberikan penjelasan. Yang pertama di sini ada garam. Yang Anda lihat di sini, garam. Nah, jika tenggorokan Anda itu gatal, maka hisaplah garam ini sebagaimana Anda menghisap permen. Dapat mengurangi gatal pada tenggorokan Anda. Yang berikut di sini ada daun jambu biji. Ini dia daun jambu biji. Jadi daun jambu biji ini cara menggunakannya adalah cukup mengambil pucuk daun jambu biji atau kata lain pucuk giawas seperti ini, atau disebut dengan bahasa kerennya agua perah. Ya, seperti ini pucuknya. Jadi dikunyah, dimakan dikunyah, terus airnya ditelan. Setelah itu daunnya dibuang, jangan telan daunnya. Insya Allah dia bisa mengurangi batuk Anda. Yang berikutnya ada di sini lemon sama kecap. Cara gunakannya seperti ini. Jika batuk Anda itu memang batuk berdahak atau batuk kering yang dikatakan batuk parah lah, seperti itu. Ini cara menguranginya. Ada sendok makan, terus kita tuangkan sedikit kecap seperti ini. Dituangkan sedikit kecap, terus berikutnya air lemon ini diteteskan kepada kecapnya, diteteskan di sendok makan seperti ini. Sesudah itu diminum, langsung diminum. Nah, insya Allah dengan tips sederhana ini dapat mengurangi batuk, dapat mengurangi gatal pada tenggorokan, dan selamat mencoba. Kalaupun bermanfaat, jangan lupa like, komen, subscribe, bunyikan juga lonceng notifikasinya. Insya Allah video-video berikutnya lagi tentang kesehatan akan saya berikan lagi di video lainnya. Terima kasih, salam sehat.